Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Al-ayah. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus ajunan semulja Hadrat Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Badrus Safi dari Pasuruan, sampun paring ilmu dak kaula ajunan, semoga panapus ampun sampayaki teti ilmu si bisa ia malaki. Dan semoga ajunan Kiai Haji Badrus Safi sareng Allah ipalancang umur sebarokah, sehat rohani dan jasmani. Tak galib ajunan semulja Kiai Haji Maklum Taufik, ajunan semulja Kiai Abdul Wafi Ramli, ajunan semulja Kiai Haji Khalil, ajunan semulja Kiai Haji Khatib Baidai, ajunan semulja Kiai Haji Idris Rifai, ajunan Kiai Haji Fauzan Abdurrahman, ajunan Kiai Haji Hasanuddin, ajunan Kiai Jalaluddin, ajunan Kiai Marsi'in, terjukan tak kalib ajunan Kiai Samhari. Ben sateja kiai nyuun sapora tak bisa nyebut sateja asma ajunan karena beten kau tak uning. Namun meskipun beten kau tak nyebut sedikit pun tak mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdi nada ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku tisah beserta jajaran-jajaran epon, sahibud dakwah wa sahibul manzil, Kika Dito Bapak Muayyad beserta hadirin hadirat. Sekak dimai kesempatan mangken abadaaki haul yang ketiga dari wafat epon Bapak Muin Kota Bapak Sahri bin Lamsudin. Nah, oke. Bapak Mi'un bin Sahri, Bapak Mi'un Kota Bapak Sahri bin Lamsudin. Deres. Secara umum juga ngaholi bang sepo kaula sareng ajunan. Semoga sateja pamausan, sateja kenceran pada Pak sareng Allah Subhanahu wa taala sehingga sesetah beteti orang seselamat dan yang kak derajat. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Selanjutnya pun nyuun seporah menabi batan kaula lambat. Aslina benih kula saya lambat keng sampian ngadek keluki. Cak segeng sampian datang pukul 12 kan kula saya ngadek keluki. Nyuun seporah karena ten kula berangkat nih ke ampun pukul petok pagi. Tetapi perjalanan menuju Kak Dito karena gelak lebih dalam takut rekorek karena mungkin corona sudah mulai memanas di Kabupaten Bangkalan. Bahkan gula kenging Pak Arin ke kauncengan dek ke Sumenep, Sumenep pah tak anda asalaman ke gula pulan gula di Bangkalan yang ku corona ngara gula. Ambil gula ke bala ya mong kalau ada tengah kita asalaman tak apa-apa jam gula kormole ni dek asalaman. Jadi akhirnya setiap jalan makin yang bek sareng polisi karena Bangkalan ada satu kecamatan bagian pesisir Bunber nika wafat sudah lebih dari 40. Semoga Kak Dito sareng Allah Subhanahu wa taala cepat lestari. Bahkan mungkin di tempat Kak Dito sudah mengalami atau melaksanakan lockdown parsial. Ada 5 tisah ini kata oleh seedalum tak oleh keluar, seluar tak oleh ke dalam selama 14 hari. Mudah-mudahan tidak merembet ke desa-desa yang lain, lebih-lebih dek kesampang mentir bi Allah pasalamat. Oke, kang insyaallah selamat. Mending maturi keselamat insyaallah selamat engki. Karena sampai semakin infonya masih simpang siur. Napa wafat bi corona, napa wafat bi vaksin pada kita uning, mati bi napa pada tak uning. Tapi untuk sementara engki mati bi corona. Tapi sebagian justru saya mati saya vaksin. Jadi wallahu a'lam gula tak uning.
Seka emah sebener sejelas kula ben sampeyan mentir bi Allah pasalamet dah. Mentir lanceng umur. Mun parlo mentir tak tematiah iki. Apa siapa amin ki buru. Napa kalau aku mentak mati? Mati tu ada sepenting barokah. Ziyadatu khairin min Allah. Mentak mati napa kalau aku? Mungkin umur 30, umur 40, orang kiki kena. Umur 20 kiki tak ada. Akan kacang tak edi. Akan tetel tak caltung lek ke mana? Sepenting selamat, sepenting sehat bisa nambah ibadah mentir lanceng umur. Masalah dia Pak Kapatih mentir husnul khotimah. Amin. Para bapak, para ibu saya mulyaki Allah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadis ada bu, Iqra'u Yasin ala mautakum. Otabah, Iqra'u mautakum surat Yasin. Ring rampenang, masuk rampenang kan lagi. Tobai. Tobai Timur. Mik salah kapi dia hulu. Ring Tobai Tengah dan sekitarnya. Kalau ada orang mau meninggal di antara sampian, Iqra'u mautakum surat Yasin. Sehingga orang semate kak dintoh maca aki surah Yasin. Al-muhaddisin, ulama-ulama menafsiri hadis kak dintoh, neka ada dua versi penafsiran. Sepertama, Iqra'u Yasin ala mautakum kak dintoh. Yasin kak dintoh emau saki dek ka orang seh menjelang wafat atau orang parak sete. Tetimun beda orang sete, neka repuk maca aki Yasin. Si nomor dua jawaban ulama pakon repuk maca aki ar-raqdu. Kenapa kok demikian? Ada faidah yang oleh Allah diturunkan bersamaan dengan dua surat kak dinto. Ana terkadang Pak mun nak foto ni kata untung ring sepo sete tak usah ring sepo macedi mati keng mun ana tak ngerti benih ing lagi Quran pah bau na saya mati saya teku pateger teh pateger apa miro pategernya ku kecewa oke enggak ya saya yang mati telken pateger ya norok bunte saya mati ya pateger mun bener yang saya ini kaca cak maca aki lain sepertama maca aki surah Yasin. Nah apa faedah Yasin kak dintai baca aki ka orang saya Al-Imam Abil Fida Al-Khawbawi dalam kitab tafsirnya Ibnu Katsir mengacu kepada salah satu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mana bibada orang saya pas maca aki surah Yasin maka faedah Yasin kak dinto nazalat alaihi rahmah orang saya kak dinto pas etoroni rahmat Allah subhanahu wa ta'ala sehingga cabutannya bah secepun kanjing Nabi ka alfi darbatin bisayf pada ben ecaca saibu kale beten nika neka kongang epatak igeresah kongang epatak sakit maka mun benereng mati ya kak neka cek sampai repuk kalaban selain Yasin baca aki pah maca aki ar-raqdu lius hila alaihi khurujur ruh makle kempang dek kemayit nika keluarannya bah teti Yasin toron rahmat Allah si nomor dua maca aki ar-raqdu makle kempang keluarannya bah. Semagempang kenyabani ke banyak salah satunya siwak neka si bisa usaha ketika aku bagi mangken sering gula ngebala setiap pengajian siwak kak itu salah satu utama sepaling raja eka gempang keluarannya bah kayak orang banyak salah sangka pulan siwak kocak eka gempang keluarannya bah beda orang mati ya tak lumat tapi yang laki siwak itu roto lagi kecolong benih mangken ni gala biasa kian siwak kaju arok neka lemes mun becarok om titipan isiwak kaki om mangalle kelesan palataan di kaju arok bungkana certe badeng ki bungkana kurumis sepaling gempang aku rambing ni gala aku rambing bukan puk padeng aku ruku nah tadi pala tandi sewak aku kelampi ya mun ruku na pote yang kui 2 hari bagelir tadi batik Tanjung Bumi ni kengkin lah ketika maca Yasin sepertama cepon ulama nazalat alaihi rahmah turun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala senomor 2 kenapa faidanah Yasin saya baca dak kau ring saya itu buaki targhiban fil akhirah atetiaki cinta atetiaki lebur atetiaki seneng dak ka orang sesete dak ka akhirat karena orang sesete ka ditu bakal ngadep dak ka akhirat epon Allah subhanahu apa sebab para bapak para ibu saya mulyaki Allah Yasin ketika iba cemik maseneng ka orang sesete otak ya repaki sesete ka dinto bah tak tako dalam surah Yasin ka dinto banyak cerita aki tentang akhirat ada 2 surah dalam Al-Quran 2 surat kak dintoh banyak cerita tentang masalah akhirat. Sepertama surah Qaf, nomor 2 surah Yasin. 2 surat kak dintoh banyak cerita akhirat dalam.
Sehingga orang ketika saya epakon maca aki dua surat kak dinto makle orang saya kak dinto kenal ketipan apa isna akhirat, sehingga terjadi terghiban fil akhirah. Atetiaki perasaan seneng tak pati cek takut dek kau orang saya untuk ngadepin alam akhirat. Ya ikupur. Ya Rabba bil Mustafa balligh sidana waghfir لنا ما مضى يا واسع الكرم سراي من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجيب من الظلم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على محمد. Lekar pidato ni mun beda saja dan nak kinam buaki kaiki. Mun tak yang buaki pah ngabes kasih saja dan kapi. Bila lebih tempoh pidato pah nasik pa keluar lagi kalau pai ku lagi. Nasik ni kerja fitnah mun tempoh ngacing ki. Jak dengan sambil ngaji nasik pa dan ki sempat milih cukup sejak raja ni. Terus kene pa dan. Terus kene. Kapan raja pah sabar deh ka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah di surah Yasin itu buat kisah pertama Allah dabu inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin. Sepenting apal makin mau binato ila lumayan kan. Inna nahnu nuhyil mauta ring tobai tengah. Inna nahnu nuhyil mauta, kami akan menghidupkan orang yang mati. Orang mati ini kebenipah mati seterusah. Justru awal pertanggungjawaban kaula sareng ajunan sebagai manusia. Makanya mun masalah mati jangan gelak lo susah kan. Mati ini kesunnatul hayat. Setiap seudi pasti mati. Napa le manusia guna bersampian anya betak mati ya. Napa abeuy makita anya beh mun Mario di pasti mah. Bungkana jete maksudnya kan bungkana kurumis ini kan odi tanya bah makita anya bah mun mari odi pasti mati le setiap semate paudi boleh menabi kak dinto masuk dari golongan manusia ketika ayat kak dinto itu buat tidak ke orang-orang kafir Arab ketika Rasulullah menyatakan setiap orang mati ini bekal paudi boleh berdesitung orang ini kata gelem bentak percaya bahwa orang mati ini kaudi boleh pasera nyamana Asi bin Wa'il kak dinto ketika ngiring bertecek bahwa orang mati bekal odi boleh Asi bin Wa'il pah ngalak landu situng kopuran pungkar bi Asi bin Wa'il tolang ngak ekala keluar sampuna tolang ekala kiba tolang pah sabe ya dan kanjing Nabi pah ngoca Asi bin Wa'il ya Muhammad ayuhyi rabbuka hadhihi al-'idhama ba'dama baliya wa rama pangeran sekemas mau ditolong seancur pada bandri Muhammad. Masa tolong ancur pada bandri bisa udi boleh teti manusia boleh. Kanjing Nabi tak abalis, kanjing Nabi tak jawab. Saya jawab Allah secara langsung. Saya jawab nah sahabat nang surat Yasin juga sareng Allah Subhanahu wa taala. Katina apa Allah jawab? Qul yuhyiha alladzi ansa'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Muhammad kabar dia. Qul yuhyiha alladzi ansa'aha awwala marrah sebekal mau ditolong dia alladzi ansa'aha awwala marrah adzat sa'aka bailam ba'da adaeng
Anak pamit tak jawab, saya mau je Allah, tak jawab Allah. Tapi jawab saya mau je, adat saya mau di lambat dah adeng. Kau le serang ajunan ia cek mikir. Mun lambat dah adeng manusia tada bi Allah bisa apa bedah. Napa boleh makin la bedah, keng rosak pas tak bisa apa becek boleh. Jelas? Yamaha bisa ke bay Jupiter dari perusahaan Jepang. Jupiter akhirnya ke bay. Salah sepeda Jupiter ni kata ada beda di Jepang melalui perusahaan Yamaha-nya. Napa boleh makin Yamaha seanya Jupiter nikah la beda keng rantai je peke Jepang tak bisa ama bice. Lambat dari tada bisa ke bay Jepang napa boleh makin keng rosak tak bisa ama bice. Maka Nabi Allah ke bala kul yuhyi alladhi ansa'aha awwal marrah. Sebekal mau di jadat sa ke bay dah ada lambat. Kau leben ajunan ia cek mikir aku beda adeng pay lambat bisa napa boleh makin lebih de manusia keng rosak titolang tak bisa ibu juga boleh. Semoga Allah kau ajunan ketika ibu jaga dalam keadaan selamat. Amin. Lalu dibacakan di surah Yasin, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al yauma neng areka dinto ketika manusia ampun ke dari alam barzakh. Nakhtimu ala afwahihim. Allah nganceng gembok satu jalesan manusia. Wa tukallimuna aydihim. Seadabu Allah ni katanang. Wa tashhadu arjuluhum. Setetisak sini ke sokoh benita tangka sokoh natibik senyak seentanang seadabu bima kanu yaksibun. Kalaban panapa sa ikalaku manusia kak kamau leben sampian lesan ni kay gumbok ya ramaksan ketika ngadep dak ka Allah colok kaula ajunan gumbok kunci anapa tak percaya Allah kalisan kaula ajunan colok ni kanyang ring matura sila na tak atolang ingki na banggi kempang manusia ni kal ngakal le telepon beda dimma ke anong kok ya cekele bunah dak ka soro beje asli na makan ni sape kadeg mangka ya ramaksan ni kay gumbok mun pas sampai tak gembok colok nikah haram mereka malaikat dia bakal biar yang toba ini. Pramila dari kak dinto akan menghadapi sebuah pertanggungjawaban yang besar sehingga ketika orang saya maca Yasin pah cerita ketika dinto timbul ia pun ulama bainal khauf war raja antara takut benar kenisarna Allah Subhanahu wa taala sekak dimah takut benar kebelasnya Allah kak dintoh sepat sepaling saya ketika manusia dalam keadaan sakaratul maut menter kaula ajunan sareng Allah ketika ngadep dalam keadaan sakaratul maut berarti orang seate ampun dalam keadaan iman secara total benar kalaban takut dak Allah Subhanahu wa taala kenging rahmat Allah benyabe keluar kalaban keadaan gempang amin Allahumma amin Allahumma on mangkana Imam Sudes mah ketika ngimamin kang imami tarawih pahde pak bacaan al yauma Imam Sudes ni keambu segi imamin nangis anapa ngerti ka maknana abayang abak nikah papolong ben sateja manusia ya ramahsar sementara colok nikah igembok tanang ngabala ka Allah soko nyakseen nangis Imam Sudes yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ampun nangis sampai saya gunen makmum saya budi saya ngerti nangis kia dari Yaman nangis dari Syria nangis dari Tobai Tengah kaja saya nangis lagi oh tanya kia nangis kia gila kak iya letang soko kening itu yang celeng benih kayak ngerti saya nangis nih ya saya akan tutup Tobai Tengah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila kak dinto Bapak Ibu hadirin seemul jaaki sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala surah Yasin Emaus ketika orang kak dinto saya sebagai bentuk pertama ngundang rahmat Allah karena ketika Yasin bacaaki rahmat Allah bahtoron sehingga nyabah keluar kak dinto insyaallah mun abring rahmat tak kira sakit. Nomor 2 targhiban fil akhirah nah menaki perasaan senang dak orang sesete sehingga kita ketika bacaaki tentang sejarah-sejarah akhirat cepon ulama timbul perasaan bainal khauf war raja 'ala Allah antara takut benar dekkah paparing dekkah rahmat dekkah nisan Allah Subhanahu wa taala sekak di perasaan kak dintoh sepaling tepat ketika manusia dalam keadaan sakaratul maut
mantar kaula ajunan ketika saya irpu kalaban Yasin, irpu kalaban Al-Quran, sehingga faidah nomor telu kaule ketika Quran kak dinto mau saki setan tak semak dek kauring sesete kak dinto. Amin Allahumma. Bon, ini yang pertama. Berarti surah Yasin ni kai baca aki kauring sete aja pun ulama. Apa mi ipakon baca aki kauring sete surah Yasin? Saya pertama kak dinto maklum turun rahmat Allah. Teti baca aki kauring sete. Pemahaman nomor dua, kalimat iqra'u yasin ala mautakum ni kebeni cuma orang sete saya maca aki Yasin, tapi orang la ampun sete ketimangken bapak miun nggih la sete pas maca aki Yasin, maca aki tahlil, maca aki kulhu pas kirim kelaben doa. Cepun ulama ni menunjukkan perintah Gusti Kanjeng Nabi pakon mau saki surah Yasin dak kaureng sesete bahwa kencerna Al-Qur'an kak dintoh bisa kirim maki dak kaureng seampun beda dalam berzah. Jelas lagi. Jadi orang setan ini mungkin kencerna biasa, mungkin kencerna tak banyak. Keng bi seodi pas maca Al-Qur'an. Kalau ben pengarap kencerna ke ikan maki, maka dari hadis iqra'u mautakum surat Yasin ini menunjuk aki bahwa kenceran kak dinto ikan maki ke orang seseta, sehingga orang seseta mungkin tak bisa baca Al-Quran TV, tapi maki tak bisa baca Al-Quran TV. Quran ada orang seodi saya baca kencerna ikan maki ke orang seseta, sehingga seseta ini kemaki kencerna tak banyak kalau ben ikan kencerna dari seodi kencerna pas atamba. Jelas lagi. Karena mungkin sini kagak, mungkin mun erdaya sampang ini kesalamat. Bangkalan ini mungkin lebih ada aliran setanda kahol ini kebeda. 3 kecamatan di Bangkalan. Haul tanda, Moloten bid'ah, Terawi tanda Dubolo. Mereka katakan Dubolo tadi. Bangkalan tanda sebagian Dubolo ini kebelu. Bangun ke gula cocokan si belu asli nih. Cuman kan gula ben sampian mengikuti Sayyidina Umar. Secepun ulama Sayyidina Umar kak dinto ngiring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leterawi sebelu. Sayyidatuna Aisyah riwayatnya. Cepun ulama sebelu nih kebeni tarawih tapi witir karena dalam hadis sebutake fi Ramadan wa ghairi. Kanjeng Nabi ini ke abajang Ramadan ben lain. Mun beda kalimat lain berarti beni tarawih karena tak mungkin tarawih bulan Molot. Iki namang ki. Cuman gula ben sampean cepun gelak seman haj ahlus sunnah wal jamaah nih tinggal tak usah ndak posa-posi. Gula ben sampean tarawih dupono umpama bedes tak setuju kalau ben dupono tinggal sekasokan belu ireng belu gula ben panjenengan pakun dupono. Umpama sampean pahe kocaki elak salaki tarawih berapa kak? Dupono. Saya kak sebener belu budian sampean mik dupono. Jawab tinale kok tarawih dupono pada budian sebener belu nyaman engko oleh sosok 12ku. Kan tak usah katokar siapa makin atokar tarawih belu atokar ben si dupono. Saya tak akun not lah nyala aki kuliah ben sampean saya akun not sebu. Saya tak akun not bener, saya akun not bener. Saya tak bener, saya tak abajeng sebu ro kak iki. Saya tak abajeng itu, saya akun not pahe. Kan senik kemakin. Cek Bangkalan nih, hol bid'ah, tahlil, masuk neraka. Dia kuliah ke balai Bangkalan. Dia pahoring neraka kapi, swarga ke tibiin na cangkul. Dia kuliah torena, pajak swarga nih kalega, masuk swarga bareng nih. Lagu ni sering ngebala iman kaman munah hol ni kebit akat imangken ngirim kenceran ke kufuran ni kelakuan syirik kelakuan tak depak ben kelakuan masuk neraka. Syekhuna Khalil Bangkalan tak kira bedereng jelas mangken ka iki. Ki Hasyim Asy'ari tak kira bedereng entan ana pemik mailul qulub ilaihim ate kaula ajunan seneng ka Ki Hasyim Asy'ari ka Syekhuna Khalil ka pujuk Batu Ampar ka pujuk Astatengki Sumenep ana pemik tro entar kula ben sampian Walan seampun wafat kak dinto kekasihna Allah waliyun min awliya illah termasuk waliullah mi wali langkon nak cocok mun Syekhuna Khalil langkon nak cocok berarti makin tahlil ni kata salah anapa Syekhuna Khalil timin sing betahlil dak ke Bangkalan tik ku coba ka mangan sampean kamar tajasa nyelase mun melo kenengan dak ngadak kula teman nyelase koltung malam tak bisa nang nyedeng makam tak bisa epol orang abisan datang sabis keluar datang sabis keluar datang dubis dari mana mas Purworejo dari mana Jember dari mana Magelang lar kaler di cebanya lah saya ke Bangkalan reng Bangkalan tibi acual pecot bentuk di luar rengki di saya kuna khodil ni tak kira berdeng jelas saya mungkin akan kelakuan tahlil kelakuan coba mungkin lah iku bedabit Quran Kanjeng Nabi lambat tak mendatang terok tak nguncang sound system ada kameramen jadi kutu percis ben Kanjeng Nabi bi kulai ke bala bon kutu percis ben Kanjeng Nabi cuan sepeda nama leon taboy kanang ki jangan ku HP bila ditek ku riwayat pada hadis oh punten mun HP ben sepeda ni tak masuk fi amrina tak masuk ke masalah urusan agama lain mun beda seajub sini kan asli na sa luar ni ke ngabala ni kabit apulan bacaan wa kullu bid'atin dolalah
kulani ka amak na kapi iya mon kapi make sepeda motor pada bid'ah karena kulani ka artinya kapi sementara kula ben ajunan amak na kulani ka ba'dah beni kapi sebagian bid'ah ni kata kapi masuk neraka ka Quran ibu kuaki ni ke beni Kanjeng Nabi bi Sayyidina Abu Bakar kalaban permintaan Sayyidina Umar keng makin Quran kan diterima dibukukan Kanjeng Nabi tak ada makanya ulama ada bu pembukuan Al-Quran ni bid'ah keng hukum wajib anapa ni beda bid'ah wajib karena mun Quran ni kata ibu kuaki Quran tak tak ada pak ketubai tengah ni keng makin bah kapi salah tahlil tak ada pak jangan tak ada neng cak sakar sapal tanda tahlil neng ibung kona selain tahlil suruh mangkat pada mulai dia tengah berkat dah bentah kan saya sini kengki tak usah akar ketokar tinggal tak usah sakit selain perbedaan ni kata kutu pah kapi salah jangan saya kapan pitu pah kutu salah kula tak nyal aki orang standar tahlil bener karena norok secara tekstual baginda Rasul kula ben ajunan satu aki bener cak adu aki orang mati Kanjeng Nabi pernah adu aki mak barobake teman adu aki Kanjeng Nabi masalah yang lambat Kanjeng Nabi tak berteng sound system tak berteng terop ada apol kompol sanika kan lain kebedaan ka engke na bangki tapi bini pah kutu norok ni pah cek paden nah mun kutu cek paden tak usah celanaan sampean ajubaan dua yengki saya tekuk sih wah kan seni ke Rasulullah teti ada hakikoh ada makna teti makna ben hakikat kak dinto saya torobi kaul ajunan karena inti dari kaul kak dinto adu aki orang setu jadi Nabi pernah adu aki mak barobake sampai Sayyidatuna Aisyah ni kayak torok buntek tak kontar kerajaan selain ternyata antar kekufuran Kanjeng Nabi ni adu aki mak barobake Kanjeng Nabi ketika mangki dua kufuran esen edanum eseksak Kanjeng Nabi pah ngalak papana korma pah eta cekaki papana korma nikah Kanjeng Nabi pah hadabu gara-gara papana korma di dalam kuburiah paringan seksana sareng Allah Subhanahu wa taala apa sebab yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard karena setiap butombuan nikah maca tasbih ke Allah papana korma pan eta cekaki maca tasbih di atas kuburan sehingga gara-gara tasbihna papana korma seilum kubur ka dintoh paringan seksana mangkana yang sepo tobai tengah lambak menyalase mulia dari kuburan kan metek pengkembangan itu cekaki kuburan kan tinggi ini kebeda hadis benih kor metek karena butombuan ni keselamaki odi nikah maca tasbih tasbih nada pak gelem kubur makanya sampean mun andi kuburan kubur naring sepo saya ngajak sampai atas kubur nani ke gundul mentamen nih lang-lalangan pengkembangan cek jera aja pai temen cek tiban kurmis deking bungkar kuburan iki mun lambat kan lambat tau som kecing maka lambat ini kan kita cekaki makin pulan kecing akhirnya orang bening iba kembang itu cekaki ngiba kembang selamar selamar esek kasa enggak kembang pandan kembangan apa sini kala ini kebeda hadis dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sekak di Kanjeng Nabi ketika di Madinah alaku kelakuan kak dinto tetapi ini kapan setuju pak kutu pada Kanjeng Nabi kapi pulan lambat Kanjeng Nabi papan kormah makin kutu papan kormah mana mudim kormah menik anto cek dengan trebung dekat ada ya kanto iki na bangki pramila dari kak dinto ini kadu aki wah berengocak tak ada pak ulama seada bu tak ada pak nih kan nih kemun tak ada salah satu setelok japon ulama kayak endeng tu bayi tengah mun bad orang ngakolen pas ulama beda ada bu tak ada pak perkhilafan tak ada pak nih kak mun selain setelok nih kak ulama sehilaf tak ada pak beda pendapat selain kayak mun bad salah satu setelok orang ngakole orang atahlil nih ke depak kenapa setelok sepertama dari anak kering tua nih kak ulama ittifak sepakat depak jadi mun anak jamaca kering tua anak ngaji anak maca yasin kene maki kering tua nih ke ulama sepakat depak tak usah khusus mun kering tua nih kak napa boleh pak khusus cungyono anungki tak khusus depak tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid setiap pamausan Quran setiap sodako setiap bejeng dari nak foto maka gencer nak akili kering tua secara langsung tak usah khusus anapa polan ring tua nih kalau mbak saya mengaji nak foto sebab anak uning ngaji gara-gara ring tua saya mengaji makanya setiap kelakuan bagus dari anak mun kering tua tak usah khusus akili tibi napa boleh pak khusus cung depaan jelas ini si nomor 2 mun bade ada bu tak ada pak bahwa pemausan ni tak ada pak saya tak ada pak ni kemun tak teraki ke kuburna mun ibaca ke kuburna depak je pun ulama contohnya kibur papa nak korma karo papa nak korma saus kelip kubur ni kak semacam tasbih berpengaruh sampai seesek sanik kai paringan napa boleh manusia kong ningkong itu sekuburan korja ningkong ngak kemil loh ini korma maca yasin maca kulhu tak ada pak papa nak korma ni ke depak mungkin apa mungkin tak ada pak gula sering ngajar tak gula telepon biar yang Malaysia tan dan gula ngisiin pulsa ke HP na masuk etek ku HP gula saya ketep buka
pulsa dari Malaysia kamu tur seket ibu masuk kula ben sampean ngirim yasin ben tahlil ke kuburan pas tak masuk masa malaikat pah kala ke pulsa aja me bacik sarana gendo iki Gus Dur teman tanya aki Gus orang ngirim yasin ngirim tahlil ke kuburan depak apa aja depak jang Gus Dur me temu cak depak Gus cak dengan kok mun ngirim yasin lok teman ipa belih dia ya tak usah tukar masalah ni kebalik kocak yang je raka tak ada pak rempuh kiwi sampean dia lek kaki balik cek mang tak ada pak mayur ala nguti kaki mating kok tahlil gua mun tak ada pak cek ke beda keng mun depak cak aku lian haram tak kira beli boleh ni keng ini tak mantoman sekali yang ki masalah keng pendapat kasukan tahlil tak nah peking saya tahlil coba aki cak kuliah ben sampean sengah kol ngani ke pahi ke bela bid'ah masuk neraka entar ke kuburan pahi ke bela syirik padahal kuburan saya baca la ilaha illallah tak senik kahul pujuk saya baca ke bela syirik ke bela kafir orang luar NU mungkin leh orang kafir ada bula ilaha illallah ni kata Islam masa orang Islam ada bula ilaha illallah jadi kafir nih kamu pikir sampai kiamat kurang 2 hari tak ada pak kau tek nih kain king pangakan apa tak kebahjek dia yen saya kawan orang kafir macam la ilaha illallah ni ke Islam pak kula ben sampean ke kuburan macam la ilaha illallah bah jadi kafir bebuntan pal tak kasukan ke kuburan cek ke kuburan king tak usah nyerang satretanan kafir pada Islam ni yang kina bangki ring motor ni ketua masjid tu masalah king tak pada pendapat cek ni ke beni usul kan tak napa kita masalah ni kasih kasukan tahlil tu tahlil tak kasukan dengan combong pun tentak mesti neraka mun kerongak ni kakak saya tahlil sampian bener swarga saya tak tahlil bener pada swarga tori masuk swarga ring bareng cek masuk ke tibi lek ke swarga ni makin masuk ke swarga mun bi tibi an gengku patung seluruh dengan kau ada orang kata yang ada orang tak pernah pergi swarga benar bi Adam lambakan minta bareng swarga gara-gara ke tibi tangki kenapa iblis Siti Hawa tak yang pelan tak pernah pelan ke tibi benih ke swarga tak pernah pun bi tibi pas sudah kerok yang embi jaran dai makin pas swarga ke tibi nabah kapi sa tahlil bid'ah masuk neraka wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar entar ke kuburan syirik minta ke kuburan imun minta ke kuburan make canggul ben sampian pada kafir kula karek minta ke kuburan kula ben sampean saking adu aki sa ilmu kubur pah matorok doa biasa nah bah doa aki ke Allah ya kaki kan semak ben Allah engkau bentang teretan benak potoh mantar bi Allah dia orang selamat ku minta ke kuburan ni ke minta doa aki ke orang semak temak le semak adu minta dak ke Allah karena lebih semak kan keng doa seni ka paling ngepol ya mungkin pah minta bah engkau pas oke ya salah iki ngangkui cimat kafir Tangsir ngaku cimat ni kafir. Kula karpar jaga cimat kula ben sampean. Mun ngaku cimat kafir makin nginum bodrek pada kafir. Titi kula ku mun sakit nginum maing boy mak lihat tak ada seberes. Kanengki. Kula ben sampean beni parca jaga cimat beni. Mun parca jaga cimat makin kula ngucak kafir. Pakun parca jaga Allah keng kalaban sebab azimah, kalaban barokanah pamausan Quran sebeda cimat ni kabi Allah pada ngiga kuatan. Kula ban sampean mun pas sampai ngakan aroma sejak nasi saya beri kekuatan sama kenyang pada kafir kak keng cuma sebab pada ben cimat nih teti mun cimat ke benda kafir saja bunyi ke nasi cek kakan karena nasi makenyang kafir deki mun kocak nasi makenyang nih kanangki punten kula ban sampean benih parca jaga nasi benih parca jaga bodrek keng sabab benih parca jaga cimat keng sabab bi Allah teti Allah nih kak wa ja'alna likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa Allah nih abdi sebab muntro beresa arjeng minum aing ini kesebabnya mana muntro teguh pedang di orang tro tak edi angkui cimat reh beni cimat sama teguh sebab pada ben aing bisa beres arjeng roka jelas ini tan sepenting pada ke Allah udah ben sampean ini kayak cuma sebab muntro sokia ngalak derep kan sebabnya mana nih masa kula ben sampean terus oke pah juk tojo ibun barak muter tasbih mulai subuh sampai duhur tak buang bola sumpah ke Allah abenja sirik dek mun aku salah langsung ke Allah iya la poter tasbih sampai duhur njak matuan lebet pah ngucap poter tasbih aja cong pan lapar deki kena tasbih na iko mun tak terus sangar tasbih rek na rek ya bade sebab kabeh ka engki Allah ni ka ja'alna likulli syai'in sababa fa'atba sababa bersebab titipun tan kula ban sampean ya mungkin pah minta ke kuburan bagi kula ngucak sirik mun partai jaga cimat
Reng matura acimat nih kaku para caja pada reng nyekep arek nyekep todi benih para caja ka todi keng mun nyekep pah teger apa cek dikepo ke benular tak kin mule ya makanya nyekep nuk mule ki keng pate gelu yo lar reng ki teti pada magi cimat nih kita kadang mungkin bahasane sekecok kafir sekecok bid sekecok sirik dia gula lagi benda pala tak kasokan tinggal sampean ngekuiling sampean kor gula ben sampean ahlu sunnah nih cek bak coba aki cek pah serang kan makin serang gula ben sampean pah neraka kabeh lakon gula ben sampean akholan ngak nih kabit aja tak minta sombongan kau orang lain tang wah kini bak coba aki Bengkalan kak Bengkalan ini kebetulan telok kecamatan tanda makin molodon tanda tahlil tanda Bengkalan malah makin ini beda pondok situng raja Bengkalan sudah memberikan tugasan nyaman kak keman si tugasan kadin tu mulai ngajak orang lain untuk tak tahlil untuk tak ngeholeh untuk tak molodon dak mabuto naring sepo sebelum kubur tek dan cek kanjeng Nabi seadabu yang tadiru da'watan min akhihi wa sahibihi orang mati ni ketek dan doa dari kaula ajunan seben bekto idente fa idza lahiqathu ketika la pangki doa kadin toh ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha ring kuburan mun la kerem di sampean ngak mangken nih bapak muin nikah bapak miun nikah mungkin kelero boleh kan legar sini kemun tak ngindom guleng ki bismillah abang ngocak ngak guleng ni kecek sambil ngocak sambil mikir cek saking sepeda aja jalan kan ki perlu bensin mun sampean kan sepeda parkir pas saya parkir kenal peteng okos tak bom boy punten terus sakit kan ketika ampun ekerem ketimang kini kepemausan ekeremi aing berkat ini kan niat cek pun tuan rumah cek pun bapak mu ayat kencernah ibu kia kau yang sesete ini kayak pokok ben bunga makin ibri kacang kari bedene ben koleng ada sekali ki ibri berkat ada pak gebung kone tas kantong ki maka setelah jaga dinto kencernah pokok ben bunga de pak kencernah ke alam berzaka amin Allahumma mangkana ring sekolah mbak kan ngastete coba ring sekolah mbak cong mun malam Jumat terbaik banget tuana mun malam Jumat saya ngak kirim ganjaran saya ngak mun malam Jumat beda tamu itu lipat keluar aing pala aing seleko eman maki sening beki apa jak gelak seleko je kopi kak seleko tak ada maki sening je no mungkin apa mereka sokan bunten malam Jumat mun beda tamu kak roh tetapi mun beda atribu tak ada pak kengain setak ada pak ni kemun tak ada salah situng setelok sepertama mun benih dari anak kering tua mun di anak kering tua depak ni kesal pertama nomor dua si tak depak ni kemun tak ibaca ke kupurna langsung mun ibaca ke kupurna langsung depak je pun ulama karena kanjeng Nabi pernah ngalakukan kak dinto justru benih karo doa di kanjeng Nabi nikah ni kemun papana korma si tumbek tu kanjeng Nabi kak dinto pah doa dek ke makbaro baki sementara kanjeng Nabi ni kata kira ngalaku sekelakuan ni kesia-sia pasti beda manfaat nomor telok sepasti depak mun itutup kala bendoa jatah nilai maturakan itu tuh bantu akapi ikam mabadi tak itu bantu itu bantu akapi tek kudaki Allahumma taqabbal wa usil ma talawna minal Qur'anil azim wa ma qara'na wa ma talawna wa ma sabbahna wa ma sallayna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti wa ahli silsilatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il amilin wa ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami' arwahi man ijtama'na bisababihim wa khususan ila hadratir rubaba mi'un wa usulihi wa furu'ihi wa ahli silsilatihi wa ila jami'i man intasaba ilaih min ahlil kubur Allahumma ighfir lahum itu tuh bentuk aimaturi mangkana ketika beda salah situng setelok dari anak otabe benih anak king ibaca ke kuburan otabe mah kita kuburan nggak mungkin etanian sampian benih putra pak miun king itu tuh kalau bentuk ni kepakunde pak tak mang boleh mangkana mun panjenengan malam Jumat malam Selasa maca kulhu dicompo maca yasin eroma maca di ekhosos ring tua ekhosos tretan ekhosos guru ekhosos cek kalau payah mari maca yasin ni ketutup kalau bentuk tar kula Allahumma taqabbal wa usil je tak tahu tak apal tak cek lambat tak munduk cak matura pada pada setukang cak cena pada nilai bilet bicong liling ngai sancang ya pada tak tahu cak matura pada setukang cak cena ki cak cena cak pangeran ngerti kabeh bahasa ni tak butuh cak Arab pada tak tahu sampean
cuman mun beda seeka warid dari kanjing Nabi, beda contoh doa di kanjing Nabi ni keselebih akrab etrema cepon ulama tak uning ca Arab cak matura ya Allah abdina onda ajunan tuan seteja pamosan tahlil yasin ben kulhu gella pada paaki karing sepopatan kaula pada paaki dak ka kuru pada paaki dak ka majadi dak katretan sampun tinggal tunya pada kak tat engko siapa saya tak tahu tat engko abi de Pontianak itu bayu lening setahun tak tahu siapa cak apa siapa dekat pangeran bala tak tahu ladarnya dari tu patuna lang kerbun mordajar pecah apa miring deh malia itu mau tak tuh apa sekali di malaikat nggak angkat tanah ya lah ya baca gila udah pada pagi ke gue reng tua menjadi oh iya matua beriin didik ya saya nggak pada pak deh jangan malaikat jangan tepuk kecolok ngarai pala tak abu saya aja abu saking pasopan benih ke menjadi saya ngocak aja mun la telok ni ke beda maka depak jadi tak usah sampian bi orang ke beda saya nikah tinggal kak cak kula ben sampian ke kuburan benikeng minta ke kuburan orang ngucak kafir tinggal cak dingki dingaki cak pun kanjing Nabi mun beda orang ada bu kafir ke orang lain maka kalimat kafir ni ke bekal abadi ka selasit tungah mun orang lain saya kocak kafirongku maka jelas keng mun orang saya kocak kafir ni kata kafir ke kafiran abadi kasih ngocak jadi mun kau leben ajunan eko cak kafir tinggal mesem saus mun kau le ajunan pakun Islam kekafiran kali itu abeli kau ring sengocak sepenting ku leben sampian tak congo orang ku leben sampian tak usah abek coba aki tak pada ku leben sampian nyereng ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah benih keng minta ke kuburan adu aki me ke kuburan me tak baca di bungkona boy polan ketika ke kuburan ni lebih akrab etremah lebih depak karena ketika baca kuburan tak usah manusia sampai papan akor lebih kanjeng Nabi tak cekaki abri manfaat ke ilmu kubur napa boleh orang kong ningkong korban ningkong akemi lho iki pramila dekat dinto maka tradisi ketika dinto adu aki orang sete semua ke benih cuma totokan semangkin kaula ajunan ketika sete bingkengan bi nak potoh menteri kengan amin sehingga kaula ajunan umpama dalam keberadaan tak selamat kalau bentah lil kadinto yang kai betiti selamat umpama kalaban keberadaan mati ngebetu sabenya tusa kaula ajunan esa porah gara-gara itah lilih iya oleh katimangken karena kanjing Nabi saat rebu ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya laulal ahya lahlakatil amwat tang umat ji umat seepa lain ni pun kanjing Nabi beda orang tobai tengani ke seteh benih karongi betusah tapi pada ben gunung tu sana saking dari banyak tapi wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum king keluar dari dalam kubur budian arah mahsyar tu sana tidak sekali kak kam menikah aina li hada ya rab kamma tu sakula kenceran ni kami banyak dari kamma cepon kanjing Nabi bidu'ail ahya arya gara-gara bapak muayyad nganceng tatang ke hadir marabu kiai abuda aki pengajian kencernah niat ekere makinah maka kencernah epa banyak tusan epa tada pah kanjing Nabi ada bu pole laulal ahya lahlakatil amwat cek sake ngabeda orang mati pah tada orang odik seatu aki lahlakatil amwat celaka orang mati ni mun beda orang mati tak itu aki bis odik celaka nek kanjing Nabi saada bu alhamdulillah bapak mion tak termasuk orang celaka amin Allahumma ben selebih hebat boleh semakin benih karo bapak mion seseporah satu aja benga sepona ajunan seampun tinggal dunia pada seporah amin satu aja makin engki anak apa sebab karena gelak kasah tafaddalallahu bi kitabil aulad lil walid setiap kenceran anak karing tuane ka ekere maki secara langsung ajunan gelak macam tahlil ajunan macam Fatihah aslinya kan niat ekere maki ndak pami onto tak khusus yang sepona ajunan cuman karena ajunan nikah putra ring sepona sema oning Fatihah ring sepona saya mengaji setiap tahlil kulhu Fatihah saya baca gelak akili karing sepona sehingga ketika pak mion makin sepora ring sepona ajunan makin sepora kepi amin nikah hebat tak benih karo orang sepona sepora ajunan saya ngaji makin pada sepora karena makin termasuk majelis ilmu sehingga dalam hadis ketika pengajian di kamari Allah ada bukumu maghfuran lakum mulai sepora kapi dalam hadis selain tak nunggu mulai dari sepora ghufira lahu qabla ayyakhtua sebelum atengka gelaki mangkat dekik laku akan tutusan lek sepora ada amin Allahumma dekik mulai nak kumu maghfuran lakum mulai tutusan sepora malaikat ni ke iskal anyu on ka Allah cek sepora kapi pangeran sehadir ni kebeni keng niat ngaji kapi bade sebagian keng penasaran pelan kocak tat hulil yasin sedih bengkalan cek genteng ngai ko humul qaum la yasqa bihim jadi suhum tak likuatung situ pokong pala aleng ki kanto baik sampean keng niat kau lemenah baik sampean keng niat entara otabah aku toku keng pelan beda acara pah masuk sekali pakun sepora kor la apolong amin Allahumma
Dadi mangken nikah tuan rumah esapora tu sana ajunan situ sak Allah esapora tu sana reng sepon ajunan sampun siti esapora amin Allahumma. Mangkana mun pikir pole aslina Bapak Muayyad ben sampian untungan sampian nikah mangken kan. Sampian tak usah madeteng terop, tak usah ngunceng sound system, tak usah ngunceng kiai, tak usah nginceng kameramen, tak usah atanak, tak usah meli kacang, keng tinggal leng kito, ibri berkat, kuber, tu sana sampian esapora, tu sana reng sepon sampian esapora. Mangkana sampian tinggal tak usah nang ke pengajian, lantar ke pengajian datang ke bayar. Ya pun Pak aja di sepora kan modal, kuleban sampean kan tara modal kak kan. Pada makin ku mikir kak engki, pada tak modal makin engki. Keng gara-gara alung pulung ben sampean pah enya majelis ilmu, sepora kape. Amin Allahumma. Bapak ayat banyak biaya saya keluar, lesok, ruwet, sompek marga acara kak dinto. Menteri ikan tena dunia selangkong banyak, itu nyah ben akhirat. Amin. Ajunan serabu kape nih kak, benih keng tak sengkak. Benih keng tak lesok, benih keng tak ngantuk, benih keng nganggur, banyak kelakuan tak kelaku mungkin gara-gara antara kak kanto keng demi nyampurna aki acara natretan Pak Muayyad ajunan serabu itu akina menteri epreng natiti orang setengah hajat lanceng umur terselamat ajunan sahadir potra na epideti nak foto solihin ben solihat ajunan sahadir menteri rizki na ipagempang untuk syarat ibadah ke Allah ajunan sahadir menteri ki ibadah pak ke Mekah Madinah ajunan sahadir menteri tak ipasayat kecuali asangu la ilaha illallah ben semoga sateja hadir ni kebi Allah ipa polong pole ya junan Allah dalam keberadaan oleh rahmat sateja manter masuk surga manter ipa polong pole amin Allahumma sekak dintoh si bisa pada pak aslinya gula make pidato sampai kol telok sampean tak kira mole ce oncengan sampean lagi lain ben pengajian malam ruah kenceng mole tak kenceng niku tak kenceng mole mungkin kan oncengan gula make kol 2 sampean tak kira mole keng mun gula pidato sampai kol 2 dapat kebengkon gula pesu we bi sampean markana colong holil ca bidong ko tau lengare eko. Dadi tembenge pesue jompong sekak dintes bisa ya toraki senau sekoni senau sekeja menter bisa ya malaki menter manfaat. Kiai benyane. Ini pokon pas tutup kae iki. Asline cuma polok teman nutupan tukang buka ngedok guling. Pengajian kan. Mau tepak kering ngapa dina ini bahnya. Maksud apa? tukang mukang Fatihah ngiring alhamdulillahi rabbil alamin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله اللهم تقبل واوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما صبحنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل السلسلة وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وخصوصا إلى خضرة الروبة بأمئون بن لمسدين وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران لا تعذبهم وادخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا وما تصدق أهل هذه البيت فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران وحجابا لهم من النيران وسترا لهم من النيران وبرأ لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة
Kak sepor aki kak ki takut beda bahasa si tak pantas tak pada juga tak saya sepor aki kak ki menterbi Allah patapangkin kesempatan selain dalam keadaan sehat dalam keadaan kenging gitu ipun Allah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.